Indoda engaziwayo iphazamise inkomfa nonondaba eqela eliphikisayo i-Citizens Coalition for Change eZimbabwe namhlanje. Kuyahlukunyezwa, abantu bayashawa, kodwa siyo report emaphoyiseni kodwa kungenzeki lutho. Iqela le-e-EFF eMbumbulu KwaZulu-Natal lihlaba ikhwelo kwabasetyhini kuba bazixele iziganeko zokuxhatshazwa kwabo emapoliseni. We're making tracks down the left-hand side, putting a ball towards Putsane, and the follow-up is this. Kwezemidlalo usaqhuba sithetha nje umdlalo we-Dstv Premiership phakathi kwe-Kaizer Chiefs namaZulu nobanjelwe kwibala lase-FNB eGauteng. Sinamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje andihamba indodwa ndihamba nokhetha ukuthula Mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Indoda engaziwayo iphazamise inkomfa nonondaba eqela eliphikisayo i-Citizens Coalition for Change eZimbabwe namhlanje kwaye emva nje kwale nkomfa amapolisa aseZimbabwe ayakhupha ingxelo nalapho ingqina kuba ngenene azingela isithethi salombutho uPromise Mkwananzi nobesingathele nkomfa. Le ngxelo ithi inkundla kamantyi yaseHarare yakhupha isigunyaziso sokubanjwa kwaloka Mkwananzi ngo-2020 ngokuphathelene nezityholo zokuphembelela udushe ukanti kulindeleke ukuba zibhengezwe kungekudala iziphumo zolunyu. Were reportedly overseeing ligxeka kabukhali isiganeko sokuthi dyulukudu kwamadoda amabini enye yawo yoxutha uxwebhu oluqulethe intetho ye-Citizens Coalition for Change eliqela lithi lidanile sesi senzo. Who are you? Who are you? Can you please tell the media? We are addressing the media. Who are you? This is not on. This is not proper. I urge our colleagues in ZANU-PF to restrain themselves from the use of violence. We are non-violent, we are peaceful, but we are determined to protect the victory of President Nelson Chamisa and the victory of the people of Zimbabwe. Oluphazamiseko luza kanye xa ingxelo kumajelo endaba zibonisa ukuba umbutho kamongameli Chamisa uziqokelele zonke izihlalo kwindlu yowiso-mthetho yesizwe kwaBulawayo. We are happy with what we have so far. We will keep it to our chests. But we know and we are assuring our supporters that we are heading for good times. Uthi bona abazifuni izinto ezenziwa emfihlakalweni. We will continue with the effort to verify our own results, and we are hoping that as we do so, ZEC is also doing so. But what Zimbabwe expects from ZEC is not anything out of the ordinary. What Zimbabweans expect from ZEC is transparency. Ukanti amapolisa aseZimbabwe athi akhuphe isigunyaziso sokubanjwa kwesithethi seqela eliphikisayo i-CCC omnumzana Promise Mkwananzi ngezityholo zokuqhwaya udushe ngo-2020. Ubhengezwe njengomgqatswa we-DA kwisikhundla senkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni kunyulo lonyaka ozayo Winde. Inkokheli yeqela le-Democratic Alliance umnumzana John Steenhuisen ithi lo kaWinde uzibambeza qina ukusukela ngonyaka ka-2019 njengenkulu baphathiswa yephondo laseNtshona Koloni. Inkokheli ye-Democratic Alliance umnumzana John Steenhuisen namhlanje ubhengeze umnumzana Winde njengomgqatswa uza kuba inkulu baphathiswa yelombutho kwakhona njengoko sijonge kulo nyulo kunyaka uzayo. Our flag bearer on this project since 2019 has been our premier in this province. And that is why it's my huge privilege today to announce that the premier candidate for the Western Cape for the coming election will be Winde. Ihlokome yonke ke indlu ivuyisana naloka Winde ofunge wamunca intupha ukuba umphanda wakhe uyaphuphuma zizicwangciswa nazo zokuthi qolo ephucula eliphondo. Think about a pledge that we made right up front, one of building a safer Western Cape. And so we launched the safety plan. And of course I campaigned on decentralization of policing,
and I still absolutely believe in my very core that we've got to decentralize policing in South Africa. Lo mgqatswa ke uza kuqala iphulo lakhe ngoku lokukhuthaza abantu ukuba babhalisele ukuvota kunyaka ozayo. Amalungu endlu yowiso-mthetho ayavuma kuba mninzi umsebenzi efuneka wenziwe ukulwa umkhwa wokwembiwa kwemigodi ngongekho semthethweni kweli. La malungu akuvakalise oku ngethuba etyelele uluntu lwase-River Lee eRhawutini noluthe luphila ubomi bentshontsho ngenxa yabembi mgodi abangekho semthethweni. Emveni kweveki abantu base-River Lee beqhankqalazele ukombiwa ngokungekho semthethweni kwemigodi, ngoku amalungu epalamente agalelekile ezokuzibonela ukuba ingaba izithembiso ezenziwe ngurhulumente zifezekisiwe kusini na. Illegal mining has reached a stage where it is a threat now to national security. And in order to deal with that, we need to recognize the nature of the crisis that we are confronted with. Kwelabo icala abahlali bathi bafuna isisombululo sexesha elide. For the past few weeks, things has become a bit better here in the community. I won't say 100% because for the I think a couple of days ago, 2 days ago, the shooting increased again. Abezomthetho bathi nangona benze imitsi ukuphucula ukhuseleko lwabantu nje, kodwa abahlali kufuneka nabo basebenzisane namapolisa. I would say over 90% of our illegal miners are people that are coming out of the country. So therefore, these South Africans, they enable the environment for this illegal mining to continue because they provide the shacks, they provide the electricity, they provide the water. Isebe lezimbiwa namandla lithi lipheka amaqhinga okuncothula nengcambu lomkhuba. Nanjengoko ithambeka inyanga yamanina kweli, iqela lamanina akhokelwe ngamalungu e-EFF eMbumbulu KwaZulu-Natal lenze umngcelele yakwisikhululo samapolisa iLamontville nalapho linikezele ngoxwebhu lwezikhalazo. Izikhalazo ziquka ukungananzwa kwamatyala afakwa ngababhinqileyo nolwaphulo-mthetho olugabadeleyo kulo mmandla. Eli qela lamanina likhala ngelithi aliqela amatyala selefakiwe kwisikhululo samapolisa iLamontville kodwa akathathelwa ngqalelo. eLamontville sibhekezelwa amasonto, sithathelwe izimpahla, abantu ezitobhini bathathelwe ikhwama nokuthi kuyahlukunyezwa, abantu bayashawa kodwa siyo report emaphoyiseni kodwa kungenzeki lutho. Uzandile uthi amabhinqa makohlukane nokuphela ngaphakathi ngemiba echaphazela ubomi bawo. Khona abahleli emakhaya abahlukumezekayo kodwa bathule, ngisho nabashadile bayahlukumezeka, nabakholwayo bayahlukumezeka. Phumelani ngaphandle nikhulume ukuthi ngiyahlukumezeka ukuze nithole usizo. Namagqiyazana seze ngobuso elizweni ebekhona kulo mngcelele kuza kuvakalisa elabo ilizwi ngokuxhatshazwa kwabasetyhini. Ufika kugcwele umuntu enkambini, so lokho nakho futhi kuyakudiscourage ukuthi umuntu wesifazane avule icala. So if usuzohamba icala ungalivulanga, it means lo umdlwenguli, the perpetrator, uzoqhubeka enze amanye amacala ngoba akaboshiwe. Namadoda anike inkxaso engagungqiyo atsho ememelela ukuba basemagunyeni bafake izixhobo zokusebenza ezaneleyo kwesi sikhululo kwanokuba iinkcukacha zabantu zingaphumeli elubala. Uthi ungena uzobika udaba lakho uwesilisa noma wesifazane usabe noma indaba zagcine seyiphumela ngaphandlethi umbona lo thile nothile sekwenzeke lokhu kuyena. Abasemagunyeni kwesi sikhululo banikwe iintsuku ezisixhenxe ukuba baphendule kuxwebhu lwezikhalazo, kungenjalo ithe iza kubuya i-EFF. Indlu yobukumkani bamaMpondo iqinisekise elijelo ukuba akho bango ngomakangene ezihlangwini zekumkani ekhothame kunyaka ophelileyo ukumkani zanozuko sicawu. Indlu yobukumkani bamaMpondo ibibambe imbizo kutshanje nalapho ibinika isizwe samaMpondo umqela oselwanjiwe ukutyumba ukumkani omtsha, batsho betyhola urhulumente ngokungabaniki ingqwalaselo efanayo nezinye kumkani kweli. Nangona engekabi nakumkani esisigxina amaMpondo kodwa ngomlomo wenkosana uMbasa Sicawu, indlu yamafaku ibumbene yaye isemendweni okutyumba lo uza kungena ezihlangwini zikakumkani uzanozuko Sicawu okhothame nyakenye. Kumkani yamaMpondo izawuchongwa amafaku xa sele ewulungisile umcimbi wayo. I understand uba sifuna ubani ngolhlobo ngokusesikweni lamaMpondo. Abantwana bomgquba bamaMpondo ke bakhwinela ukunganikwa wonga
nengqwalasela efanayo naleyo inikwa abanye okumkani. Ngexesha kubhubha ukumkani wasemaXhoseni, ukumkani uzwelonke. Akubanga kudala. AmaXhosa ahlala ikomkhulu labo labanika igama latata uMaphasa. Iye ya-actionwa lonto with immediate effect. NakwaZulu kubhubhe ukumkani uzwelithini, akwabi kudala babanika igama likaMamundlunkulu wakhona. Wabhubha nabo kwakhutshwa igama la kumkani uMisuzulu. Akubanga kudala. Why thina singamaMpondo xa sisithi nanku umuntu okanye amafako esithi nanku umuntu? Kufanele kuqale kube yi-lengthy process before urhulumente enze. Ubukumkani bamaMpondo ngokutsho kukaNkosana uMbasa Sigcawu buhamba ngokwengxelo yabo abayinika ikomishoni kaNhlapho neyavumelana ngamxhelo mnye ngomnombo wobukumkani bamaMpondo, hayi obukoloniyali. Sisizwe sikafako sonke sisinekumkani enye enomnombo odabuka kukumkani uMngcelele. Lisiko ke lamaMpondo elithi emva kwakumkani uMngcelele yangukumkani uSigcawu echongwa yiRoyal Family. Emva kwakumkani uSigcawu yangumkumkani uMakhelane echongiwe naye. Ukusuka ukumkani uMakhelane zonke izikumkani bezilapha kulomhlaba sihle sime phezukwawo umzindlovu. Sithetha nje abantwana begazi kubukumkani bamaMpondo bamalungqobanisa intloko emaxhantini asemzindlovu apho likhoyo ikomkhulu leekumkani zangaphambili phaya ukuphicotha umba womntu oza kuba ngukumkani okwangoku ibambela kumkani nguDaliqolo Sigcawu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya emzindlovu emaMpondweni elusikisiki. Iziko eligcina abantu abagula kakhulu i-Boikhutso Hospice eLichtenburg eMntla-Ntshona liza kuphuculwa emva kweminyaka engama-20 lasekwayo. Oku kungenxa yokungenelela kombutho i-Dream Finders. Eli ziko kudala likwimeko emaxongo kwaye oku kubeka phantsi koxinzelelo abantu abadala abahlala kulo kunye nabasebenzi. Umbutho i-Dream Finders Organization eMntla-Ntshona uqalile nephulo lokuvuselela eli khaya eligcina abantu abadala. Lo mbutho uthi injongo yeliphulo kukuqinisekisa ukuba aba bantu badala abali-14 abahlala apha bahlala kwindawo ekhuselekileyo nesemgangathweni. Today we are introducing the process of the starting of the revamp because we already started painting, and then painting go tsena le fence. Ha re tswa mo fencing, the main thing ya ke go drilla borehole for hospice. Umlawuli welikhaya uthi bajonge abantu abadala abakwakhathazwa nayimpilo esithi bayaludinga kakhulu uncedo. Building ya rona itsididi. Sidinga uncedo ngezinto ezifana neehita nanjengoko esi sakhiwo sibanda kakhulu sidinga nezinto zokubilisa amanzi ukuze sikwazi ukuhlamba aba bantu sibagcinayo. Ukanti kukho nethemba lokuba eliphulo liza kunceda ukulwa intswelangqesho. Amanina avela kwiinkalo ezahlukeneyo namhlanje abuthelene ndawonye echubelana ngesikhwebu esinye sokungoyika ukubamba izikhundla zobunkokheli. Owayefudule engisekela mongameli weli ekwayintloko yamanina kwizizwe ezimanyeneyo uGqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka ubesisithethe esiphambili kule ntlanganiso yokuxhobisa amanina nebibanjelwe eBryanston eRhawutini. Ukhuthaze amanina kuba angazideli abe nentshisakalo yokulawula kwizikhundla eziphezulu. Intatheli yethu Zola Sholwana usenzelele ngxelo. Imbongi nemvume uJessica Mbangeni uvule ngodlwabevu lombongo ingqungquthela yokuxhobisa amanina etyibela isithethi esiphambili uGqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka ngentshisakalo anayo xa kuthethwa ngamanina. Phumzile Mlambo-Ngcuka, you are the lioness. Raw lioness, raw. Bhodla nomkhubulwana, bhodla uphafumle kudideka indlovu nengwevukazi, zibindwela uxakaxa kutaka isikhakha. uGqirha Mlambo-Ngcuka wayefudula intloko yamanina kwizizwe ezimanyeneyo uthethe ngokubaluleka kokungazideli ekuthabatheni izikhundla eziphezulu zobunkokheli. It's important for women to go there and to do whatever they can to be visible so that they provide role models. Uphinde wavakalisa ukungaxoli ngobundlobongela obujoliswe kwabasetyhini kodwa waphawula nendima ehanjiweyo esithi noko kunjalo kusekuninzi ekufanele ukuba kwenziwe. The other area that was highlighted was gender-based violence, something that we are still fighting even now. And think about
the journey we have traveled around the world and in our country, yes, we've taken steps forward, but we are nowhere near where we are supposed to be in 2023. Kwintetho yakhe ukwathe amadoda akafanelanga kuqhwatyelwa izandla ngenkxaso ayinika amanina kuba kufaneleka kade ukuba enze njalo engaqhutyywanga. We encourage women to expand and flourish and actually go to the next level. We are not intimidated by them. We are actually wanting them to go further. Imbokodo ezihambele lo msitho ziwuchaze njengeqonga lokuxhobisana yaye kupheliswa umona nokhuphiswano kumanina. I think the time of women seeing each other as competitors has gone past. I think now we inspire one another. Now we hold each other's hands. Dinguzola Sholwana kwindaba zethu oziphathelwa iNewsroom Africa eBryanston. Mandileke abafazi bale ndawo bokuthakatha mama. Kanti ke abantu baphefumle ngelinqaku lethu kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Inani lona laba besibame eParliament alenele. Angelandiswe. Besiphathe futhi ngoba sebenawo amakhono. Singakujabulela lokho futhi kuba abasebancane. Abantu abangomama banamandla kalomsasazi makulinganwe. Ibe ngu-50-50 umsasazi, ibe ngu-50-50 makulinganwe umsasazi. Lonenanga tu umsasazi lona lincigqithi amanina awachasana nje azikutheni lento athemba amadoda. Kodwa bengaba kuhle kakhulu masingathi nje kwenezelwa kancane okungenani kubalance kube u-50-50. Afunekanga lokhu indawo ngendawo xa kubazothi iqekule indawo kuphethe amanina. Hayi msakaza sike sikhule ngempela isibalo mhlambe sike sibonda lokho noguquko olungakhona okungenani bawuthole lo 50%. KuFacebook uvuyelwa Shumi uthi malande inani lamanina sizokhe sikwazi nathi ukulawulwa linina uTrese Crossroad. Avile Kate Ahlakuva uthi mna ndibona ngongathi lisencikane kakhulu inani labasetyhini abakuzikhundla zolawulo kusekuninzi kumele kwenziwe. Ulathiswa Azania Sotha Busakwe uthi kusenzima kakhulu kumanina msasazi asabekelwa ecaleni. Bukelo ngaphefumla kwimixholo yethu usebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu 071 670 2548. Kaizer Chiefs bethe amaZulu ngamanqaku amathathu eqandeni kumdlalo we-Dstv Premiership ubanjelwe kwibala lase-FNB nosandula ukuphela sithetha nje lena impumelelo yokuqala yamakhosi kule season. The follow-up is in for Kaizer Chiefs. Well, it's taken them 3 minutes to break the deadlock. Still the player continues on. He slipped it in here for Potsane. Tabile Makapela selengqangile nemozulu. Koske bamqwathi apho ezindabeni ndakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yam yemozulu mna igama lam ndikuthabele kumamvelase umamthembu uqhudeni wakwaMakaphela bethuna masijongeni nantsi imozulu. Naloku iphondo lokuqala kupha kaloku eMpuma Koloni eMonti eMdantsane ngo-18 degrees ekhatshwa ngamafu nje phaa ekuseni komsi ngorhatya futhi kwakweli phondo phaya eGqaberha neziphaluka ku-17 degrees wamathontsi futhi wentshizane. Bukelo wamapha ekhaya phaya eFree State eBloemfontein ngama-21 nje abananye kufonke kamandi phaya yonke intsasa yangomso kurhatya futhi kwalapha eFreystata eSasolburg ku-21 degrees. Hamba nambukela ekhaya siyoke phaa kwiphondweni eGauteng eJohannesburg eRandburg naseThembisa ngo-19 degrees wamafu futhi angebi phaya ekuseni ngomso kanti emini futhi kusenjalo phaya eVereeniging ngama-22. Zayenjenje imeko yabo phaa kwelaa phondo laKwaZulu Natal eThekwini li-19 liqoke kamandi ke mbukelo wami ekhaya kanti emini futhi kusafana naphaya eMgungundlovu ngo-19 degrees ozolileyo. Zayenjenje imeko phaya ephondweni eLimpopo ePhalaburwa ngama-23 kusemyoli yonke lisasaya ngomso phakani ngorhatya futhi kwalapha eLimpopo ePolokwane li-10 nje likhatshwa sisithoba.
yona ke imeko phako laphondo lapha eMpumalanga embombela lishumi nje ngamashumi amabini igxebekhu sibekele kamandi pha yonke intsasa yangomso okanye ngorhatya futhi kwalapha eMpumalanga koosekunda neziphaluka lishumi nje elihle elikhatshwa sisithoba. Xa siqwalasela ke mbukelwam imeko pha ye-North West emahikeng ngabashumi mabini nje abenesihlanu ngamafu qabaqaba nje pha ekuseni ngomsangephi kanti pha yemini ke kuqhubeka kosuku pha ye-Rustenburg ngabashumi mabini nje abenesithathu. Zeyenje ke imeko pha ephondweni eNorthern Cape eKimberley ngamashumi nje mabini ananye ilizwe likamandi ke mzonzundo lazulu phaya kanti ngorhatya futhi kusenjalo phaya ko-Upington ngabashumi mabini nje akhatshwa sihlanu. Imeko yabo phaya ephondweni lasentshona koloni eKapa ku-16 degrees ophole kamandi nje ucwengile yonke imva kujelala ngomso banti masiqukubeni bethu imozulu pha ngeGeorge ko-14 degrees wamafu nje angephi. Imanje lokho bethuna iyami idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.